Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Amira Collection. Hari ini kita akan belajar bagaimana caranya menggunakan mesin potong KM, teman-teman. Kita akan potong bahan seruti. Untuk itu, mari yang belum subscribe silahkan subscribe, like dan komennya, teman-teman.
sekian dulu gimana kita motongnya teman-teman. Habis motong jangan lupa dibersihin debu-debunya. Kayak kuas, bagusnya yang kecil sih kuasnya, cuman karena ini yang ada ya dimanfaatin aja yang ada. Kita bersihin debu-debunya biar dia nggak nyangkut-nyangkut. Sini juga bawah. Debu-debu kayak gini nih, dikit-dikit lama-lama banyak ya. Nah, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.